pamoja. Na mimi namhakikishia huyu tutampatia kazi ya serikali, awe ndani ya serikali. Kijana atufundishe kazi ya serikali. Si ni kweli? Si ni kweli? Watoto jameni, mtakubali? Kama utakubali, semeni. Antu ba Mikinduri mugeni. Bwana Yesu asifiwe. Nini wenu Boniface Kinoti Gatobu, MP wa Buuri. Tukiuga president wetu andi state njeru Buuri, tumuringireni mpe Mheshimiwa Rais. Ndejere muranune jwakwa ndamurombere rami, atwa kilomita 50 cia rami na ara Buuri, tumuringireni mpe kairi. Na biria bionthe muromba agamba ti sawasawa. Nandi Mheshimiwa na wandomba mpebere nchamba yetu Mheshimiwa Kiraitu, ombe kwa gavana. Na mumiro wa muri kutherana, kana tiu? Muri ti kutherana? Na ndethira Mheshimiwa Uhuru no tuthera mono ndaiga kumwitikiria. Na ndira tumwitikirie, na vijana baria burangwete, tuko bado, Mheshimiwa Rais, kama vile nimesema, na Deputy President, nitafurahi sana kufanya kazi kwa serikali yenu, na tayari nimefurahi kuwa sehemu ya timu ya kuongoza na kuona tumepeleka Meru na Kenya mbali zaidi. Tutakubaliana tufanya kazi pamoja na Mheshimiwa Kiraitu. Asante na Mungu awabariki sana. Asante Mheshimiwa Uhuru. Mimi nakushukuru ndugu yangu. Nakushukuru. Mikinduri tutatembea pamoja. Tutatembea pamoja. Nyonia irege, ndamuga, nyonia irege, nyonia irege, nyonia irege, nyonia irege.